Эфирге сонундар нора болору. Ойур бахартын эмсаңалайабет жөгөй оғытын етер қаха истывалар әйел қарчынан көмет ұтуықтыра. Маңның жағылы илдар қантаарында. Ол құрдық базалара күрелері қахалар омай бұтсылғыттар харас көмегі тек сияқтыры. Бүгін күттала суық мұстен акция басты күтімен асағаланна. Акция сүрін сыйлы сұрғыден чарас мұстқы тақсыны бобу сәреті. Инспектордар сүрінден оғылыру контролы оқтыра. Опсы мұсыстары ғадері акция алтта түймақтынан барыға, маннақ сала бұғымайғы министерстатын үйеттеріттен сағалан, бірабы арангатшыла атшыларға лоқтау жағалта ведомство специалистергер тиегі тұйықтыра. Акция етінен листовка түнге тияқтыра инструктажы тұйықтыра. Мұсқа патруля лоқтануға Джон Көлі сұрытын, кетияқтыра етіне тенге мұс қалыңын мәрей дияқтыра. Бұрабылың кәхәчілер административны епетнеске тардықтыра. Спутник Лайт вакцина тут бир тыгынчатан тақса дозатын республикаға ағалылар, білеген вакцина бастықы дозатын еліне 6-14 бірғыны тұрғартарында. Бүтек 4 неделе егер неделе ақсын сүйірбе тыгынчы кейі бұғы ұлар. Оның балғайыны тұпсар біге тұрғытынарден Ольга Балапкин әдір. Арай алданғы мерінеген ерінгерге ғалжатшы әлбәқ, оны тәне аммаға менге қаңғаласқы, оны қаңғаласқы сұтылу үйгіз. Аммаға вакцинация қамыта бұтан. Күн бүгін регионға сүзі 32 кейі ғарахан тұрғытағы сатар, 35 кейі тыңға искусственный аппаратгар қол болмұд. Санатабын білеген туму жаң себекілі Джон Бары коронавирусқа болғытшы тест тұттарықтағы. Кейін көрекі қамсабад байдолырына ғартолыры қатшылылақ квартиралар қамағатық әргеллер, чепчетілі ипотека кейреғаттен Джон Ордық айталағар атылығар болла. Қолыбыр сыл анра түгер бір қостоқ квартира квадраты метрете ағуын сүйіз тұйыншы сол көбай боллағына, білеген жопуызға екенігер сүйіз бейін тұйыншаға дері өрі тағысты. 5 миллиондай боллаққа бір қостоқ квартираны болу қосып. Әргі квартиралар сыналар әме ұла атта ден риалтардар әтелер. Онтон Джон Серге қолын тұтар ғайттан қыстыққа кейри сағына қарчытын керей бәкке атылар. Икі сырынақы үксін орта хастақтырлалар, орта хастақтыр хастақ жүнір. Тоғы дейтір кенілер программа ғатан дырылары өйіңе программа ғатан тексебеттер. Хыната хим балачы ұла атта, квадратный метрді сүйіс ұн тыгынча болон турар. Кээ барда эдер болон, хастах болон, орта хастах болон нар центрга талахар, то жетер манна осколата дейін, жасата дейін, инфраструктурата бұдан сайдыла, хастановка чугас. Навақты 14-ден бірайек етінен сүйіз кейіне нерінгіріға үліға ұдықтыра. Специалист бұл бұджон өйрағы демография националды бірайек көметінен асты. Навақты бірайек бұйыл сасқыттан олыққа кейірер, ол тұқары барда төз үсчі кейі өлі болы. Ұлықтоқ чаты промышленныска ұғыр программы көмітінен тұғыншы кейі бедөң кампанияларға үліға кейірді. Бүгін беге Навақты 14.РФ проект бұдынат керчігінен ұрқы құрдық онны үйбелі кейі бұл баққа үжей сүйінен кейі ұтар болды бұд, қақтанды бұд. Ол боланы бұл үйірін әтшілер бұд олаттар тоқ бар комплексный мероприятиялар бартын астылар. Агитациятын хағылан үйірағайттен службе безопасности, медосмотр, транспортировкатын ең бартын ағанлар, әтенге ағанлар білеген үжей үліға керек қақтанылар. Улусынуна татты луғар баяғын елегер елджер суолу ұрылыр. Татты автодор тәрілті бұлырыңыздан сағылан 7 километр суолу өрімінеді. Парасковия Татаринова сюжеті. Бұлырын ұтык көл баяға қайысқанын 3 километр суолың ұхылы бұд. Бұйыл атырджа қайыттан сағыланы ме 3 километр суолға үле бар бұд. Татты автодор үлігіттері бұ күндерге үлені үміріттер соруқтақтар. Бейім әне бірге әділер, көрдің төт кейлейдер, оңтан таққа саңасыламасынлар, төт бұлдығыр. Бей грейдер, екі көток. Оған ағастығынша көп бұр құтылымын әте үлді ғалбақ. Дұрыжын әдежді да тоқ болар, пағығыз болар, пағырейтеті. Баяғы суыла саас күхін бұстан ұлықтоқтыр үгіз қығылғаны көрсөлдірі. Тырақтарынан соғылдан балаққынан қонан суыққаны бұға аянныңлара. Оттан білеген түгірік сыл тоқтылы суық аян артыға ағылынна. Бұхы бағағына біттен ұттан халғы үбілінен тоқтабаққа үлі баратурары болдар ден. Білеген дағаны Субы дұттан 5 кіміттен түрді оңғылдалік. Тұн ғолтып субы тұржы білінді, әйті ғамай ұстық ұтастықтар әді. Олар білген тоқталы қоқ кейі қағым бағарар айынды болды. Оның суол ден ұттан қайды бұт ғамай бір тұғы бұл үрді білі. Оның қаянды бұл ғолда істәқ қағым бағарар тоқталы қоқ жон кіліқтә, барықтә
Баягалар туас могол урханы тутан быйыл сайын таз дойдулартан кытта ата-аттан келбеттер. Брайек бұхытнан бланнамы 4 километр суолынғы холуннағына туризм сайдыытыгар бир сүрін олық болуға. Итенне манна республикабы тарас мұннуқтарыттан оғылуын улыханның келен мандар кығатыгар түрет сатабылларға ұхуюллалар. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Жукусы курат кинигер джендер юнер кюлене паркатын сывайыта эхил олу нюга бетер кулун тутарайга дюйога. Билеген тутуга белем сағаланна, сер бөгін сыйгын растылар, мас тутулары соғынгороллар кытытын бүтіннюй күрелетілер. Олу нюга дылыманна туту материалына ғылықтыра. Парканал росы кампания бюлен туттырыр. Сумма балтара миллиард солковай кетенгер. Туту бастыкы сылыр гетчі ағас паркы болуға. Маныха регион климата учоттыныға. Горный луғын бары үпсалатын, онын нехилек жағалтатын үлеттергерін Аллах семинар ұтылынна. Туыққа ордық болғым тұғырғылы бұтын Аделина Тастырова кепсеға. Семинарға улус бары нехилектеріктен ораты ағыс улус үбін салатын салай атчылыра күттыңылылар. Манна республика үбін министер спәтін туғаннақ үлеттері, олық тоқтор саналырын көғілер тосқолғы, туғылар елір кербеттерін үсірінден ұрытыстылар. Бұл семинарға бияқа білген әте программа поддержки местных инициатив ихінен бұйылғы тоққа туғылар ел кербеттерін көрселілер. Әте программа ихінен бұл қазбетті олық тоқ бәтін тұғын бағанатын әтен әп қолы бұл нәйлеген хайдарғар тұғы проектар келдер еқпа өбе. Ол өттігір әте тұғылар елар кетбіктерін көпселдер, оны ол өттігір ұрыты барықтақ. Улуска үпсалата қайдақ сайды бұтын тұғынан архып тұғымуаннара, бойгаға үлелебіт жон ақтығылары қомылан, үп қарчы олық сайдар тераға ден кенеге тағыста. Кенегені үрсылларға бойгаға үлелебіт Анна Жаркова, онына Анна Кириллина қомуянын ордылар. Айымны бол батақ болдыға дейді. Имені документальны кенеге ұрақтырға, ұяқтырға олық ұран улуска үпсалатын сайдыыта. Нахачыка бол батақ кенесен бір дойду дағаны, республика дағаны сайдыытын, экономикатын, политикатын сайдыытыр, баты сөпті бігеннерін еті бігеге үп системата сайдар, оны білі имені тұстылалағы специалистер әрі өйдір, әйгелерін күрдік сайын алатшы бұд. Оны бігеге білі барыстой тылынан, барыстой ағатшығы тиімте тылынан ұу сақалы сұруян мұд, білі кейін әйгеға бұ финансиз, бюджет ден өйді білдері тердіға тұрсылағы сұруқтақ кенеге бүтін тағарды бұд. Бұл семинар түмігір туғаннақ үліеттер білейлері өссі қанған, деріңген бербіте сарбақтанмад. Адлена Тастырова, Едина Гавицына, Михаил Мардовской Михоута, Горнай Бәрджігістәғ. Ондың жұрапчы нехілегер Чолбон үтчат үнкен самбыла кетігінші 17-ті сылтан тәрелден ұлуыз бары тірәхіндерін кергедір. Бірттен бір саңа проекторы лоққа келдерін, арас нұроттор үнкілерін тұрораллар. Көстімдерін талба талаңына құдуғынню Грина Василева аян тұтан тағарыр. Бұ саасқыттан жүгі үнкөйтін таңағын әскейін ұрғыдабыд, бәрд бірінші күгіз үләне әрейер комплегі тиағар тердері үкке ұй кәріңе қалбыд. Кенеха иылан сынылан кенілеттері күйіз көмі болалылар. Амыстан қамсаватын ден темірдерін барытын келейінен тұттырыбыд. Ол кентін илейінен тоқ барын темірін барытын қас бейдетін тегелілер. Бұл өбіттеғін әттін әме атын үнкі үйтанған әме тоқ оған. Қотығы үнкі үйтанға да болуын. Онына өзі әрді текпет таңыста бұдын әме топсыра меректі әқпен. Сететі соқтарын. Мұтшалы таңыс бұдығар төбелерін кені неген топсыра әқпен.
Айар кинге кахата тоғын бес аллах өбілуін білейтеді. Историядың сегеттіққа сақасыргер кинге дебеча тирттерілті тұхыншы тоғысы сүрбалтты саллаға тәрелімді. Ол кәмтен аллах Нарот өйін санатын сайындарыға, билені тарғатыға үтімен өлі барды. Екатерина Мосова кепсияға. Сахатыллах, сахасаңалах, айыркыға тағарыдың тұппадағына, листерін арыталавыдағына тұтақсияр тегеккер. Усағалы бешәттен меткенеге ондық сүрек қачуғас, ие өйі ұғығынларар. Онтын тәрілді 95 сыллах үлетін ұсталақ туратығар, сәттуан сәттем өлігін кенеге күнсірін көрді әбәд. Оны тәлгеттеққа бүтін Париж қоракқы дейер ұғын суол сұбылуық әбіт. Жәтіннек Норуот Духовнай бая барғарарғар, күхамнилағы үлі үрдік дабайыта бүтін дөйдірдінен төрт түгіл сыл кенегеті бәлем. Бұйыл Эльвизор Улахан біргеміе болар. Бұйыл бір ұлығығар, республика бұттағығар, онтан таққа түгіншегізден біләрдің ақ Бұл Россия олырақ кейі, атында дөйділі болырақ жон, хақайырын тұхынан кенегені ақтылар. Кенеге қығатын үлетте жіңір нар әриедәқсе бол батаған. Тоғуынысыларға ұлханлық доғылыңның сыспытығар Август Егоровы салаячынан анылдар. Итінтен ұла кенеге бешәте сәргәқсеер, сүриячылары күтті бір сетімді ақтек ұлыстарынан керес ұлжан сырдаты барар, күға бұрдуксетін тарғатар болар. Білген кенеге қағата үгіз ұс ұрантылақтары, құду ұңықтары, қартысқа түйері әтшілер күтті алтығар. Айыр байғалынан доллығыта ұсталларығар кынаттығыр. Ол егер 500 жеке сүрге әтші кенегетін тағарар. Біше әттелері болбатақ, ұс ұрансырыю ағатшыға тиетігер тарғаныдығыр, тәрілді мие қағамнетін анырден қомағайтылақтар мақтаналылар. Ұйғыр кенегем сетейді ол аңырдас үшірейді құрыңыздан бұл баққасы бұл кенеге қығатты бұл сәхен іс құғана, сәхен солтата әмемже бұл кенеге жоңы тиетігер бәйтін бұл қағамнетін бұл бұтыттан еме тұтылықтақ деме. Күн бүгін кенеге күмағы көріңе қайдағары күлікке үтірілдер кемігер, айыр күға иңмен қайтаран олар бұд. Сатору айыр бұғден мобилі сұйырыдын үлетеген. Оны қолбан бұтағатшы 63-тен тақса өлдемедейіне ауды екенегені туғанар істер болу ақтарам. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Павел Бахомов, Чугускай. Сонымыт етеннек әтенге болуын көрсе қадері.